Добро пожаловать на нашу выставку. Я вам в двух словах расскажу, куда вы сегодня попали и что у нас с вами будет происходить. Наша выставка сегодня очень необычная. Каждый художник и каждый поэт, когда создает свою работу, Мирон, сядь нормально, не только складывает слова, причудливые предложения, находит рифмы или смешивает краски, выбирает кисти, но и вкладывает некую эмоцию, какое-то чувство, возможно, какой-то месседж, послание своему слушателю или зрителю. Картины на нашей выставке могут говорить. Красота пейзажа и красота слова сегодня будут резонировать друг с другом и звучать вместе. Каждый хочет, наверное, быть красивым, правда? Да? Здорово, спасибо. Каждый хочет обладать красивыми вещами. Да? Я прав? Да. Чтобы все считали нас красивыми, находили у нас красивые черты. Но что же такое красота? Есть у кого-то варианты? Спасибо. И ты. Мария. Да. Хорошо. Давайте обратимся к словарю в таком случае. Как говорит словарь, красота — это эстетическая категория, обозначающая совершенное гармоническое сочетание аспектов некого объекта, при котором у наблюдателя появляется эстетическое наслаждение. Красота является одной из важнейших категорий культуры. То есть красота — это нечто, что доставляет нам удовольствие и радость. Теперь немножко про культуру. Любой художник думает, что создает что-то красивое. Правда? Нет? Вряд ли есть художник или поэт, который садится за рабочий стол и думает, сейчас что-нибудь такое уродливенькое создам. И нормально. Домашняя работа. Ольга Владимировна, обратите внимание. Да. Бывают, конечно, разные провокационные формы искусства, но в любом случае замысел их остается в красоте. А зритель же, в зависимости от тонких настроек своего внутреннего мира, видит произведение искусства, читает его и каким-то либо образом воспринимает и считает красивым или нет. Вот и получается, что истинная красота в глазах смотрящих. И наша выставка сегодня будет разделена на несколько секций. И первая из них называется «Первозданное». Спасибо большое. Первозданное. Нетронутое человеческой рукой. Творение природы. Рано или поздно к природным сюжетам, к пейзажам обращаются все художники. Обращаются и даже возвращаются в своем более позднем творчестве. А почему? Потому что первозданная природа красива. Winter Morning Poem by Ogden Nash. Winter is the king of showmen, turning tree stumps into snowmen, And houses into birthday cakes and spreading sugar over lakes. smooth and clean and frosty white, the world looks good enough to bite. That's the season to be young. Catching snowflakes on your tongue. Snow is snowy when it's going. I'm sorry, it's slushy when it's going. May song, country rhyme. Spring is coming, birds build your nest. Weave together, straw and feather, doing each your best. Spring is coming, flowers coming too. Pansies, lily, daffodils now are coming through. Spring is coming, all around is fair. Shimmer and quiver on the river, joy is everywhere. We wish you happy May. Николай Рыленко. Все в тающей дымке. Все в тающей дымке, холмы, перелески. Здесь краски неяркие и звуки нерезкие. Здесь медленные реки, туманные озера, и все ускользает от беглого взора. Здесь мало увидеть, здесь нужно смотреться, чтоб ясной любовью наполнилось сердце. Здесь мало услышать, здесь слушаться нужно,
чтоб в душу созвучия нахлынули дружно, чтоб вдруг отразили прозрачные воды всю прелесть застенчивой русской природы. Era una corte la mente, de juventud y de amor, para la luna el viento, el agua y el ruiseñor. El jardín tiene una fuente, una quimera, cantaba la voz doliente, alma de la primavera. Wenn der Wald im Winde rauscht. Wenn der Wald im Winde rauscht, Blatt mit Blatt die Erde tauscht. Möchte gern die Blätter fragen, dünnt ihr wohnen, dünnt ihr fragen. Springt der Waldbach lang entlang, mit melodischem Gesang. Frage still in meinem Herzen, sind der Wonne, sind der Schmerzen. Сергей Есенин. Свищет ветер, серебряный ветер. Свищет ветер, серебряный ветер, в шелковом шелесте снежного шума. В первый раз я в себе заметил, так я еще никогда не думал. Пусть на окошках гнилая сырость, я не жалею и я не печален. Мне все равно эта жизнь полюбилась, так полюбилась, как будто вначале. Взглянет ли женщина с тихой улыбкой, я уже взволнован, какие плечи! Тройка проскачет дорогой зыбкой, я уже в ней и скачу далече. О, мое счастье и все удачи! Счастье людское землей любимо. Тот, кто хоть раз на земле заплачет, значит, удача промчалась мимо. Жить нужно легче, жить нужно проще. Все принимая, что есть на свете. Вот почему, обалдев, над рощей свищет ветер, серебряный ветер. Hace ya 10 años que recorre el mundo. He vivido un poco, me he cansado mucho. Que vive deprisa, no vive de veras. Que echa raíces, no puede dar frutos. Все río que corre, ser nube que pasa, sin dejar recuerdos ni rastro ningún. Es triste, y más triste para él que se siente. Nube en lo elevado, río en lo profundo. Quisiera ser árbol, mejor que ser ave. Quisiera ser leño, mejor que ser uva. Y el viaje que cansa prefiero terruño, la ciudad nativa con sus campanarios, arcaicos balcones, portales vetustos y calles estrechas como si las casas tampoco quisiesen mucho. Estoy en la orilla de un sendero abrupto, miro la serpiente de la carretera y entonces comprendo que el camino es largo, que el terreno es brusco, que la cuesta es ardua y que el paisaje mucho. Señor, я me cansa viajar, ya siento nostalgia. Y ansía descansar muy junto de los míos, todos rodear mi asiento para que les diga penas y triunfos, y yo a la manera de que recorriera. En álbum de cromo contaré con gusto las 1001 noches con mis aventuras y acabaré con esta frase de infortunio. He vivido poco, me he cansado mucho. Oh, wie schön sind Gedanken, Fantasien, die durch sonnige Schönheitssphären ziehen, in denen noch nie gesehene Farben aufleuchten, Winkel der Freudentränen unsere Augen befeuchten. Welche im Meer der Gefühle tanzen schäumen, im magischen Licht von Leuchtturmträumen, romantischen Flaschen, Postliebesbriefen, von vorigen Sonnenuntergängen die Engel riefen. Wo hübsche Anklage, mehr junge Frauen, unser Atlantis, traumversunken, neu beschauen. Wir in ihrem sirenen Zauber Paradiese gleiten. Atemlos berauscht, auf roten Seedrachen reiten. Bis sie uns an Perlmuschelbänken küssend abstreifen. Ihr Polarlichtenglanz lässt neue Galaxien reiten. Die dieses Süßdiamantene schweben zu den Sternen trägt. Sich wie Honigtau auf die Lippen der Liebsten legt. Whose woos desire, I think I know. His house is in the village though. He will not see me stopping here to watch his woods fill up with snow.
My little horse might think it weird to stop without a farmhouse near, between the woods and frozen lake, the darkest evening of the year. He gives his harness bells a shake to ask if there is some mistake. The only other sounds the sweep of easy wind and downy flake. The woods are lovely, dark and deep, but I have promises to keep, and miles to go before I sleep, and miles to go before I sleep. I died for beauty, but was scarce, and just in tomb, when one who died for truth was lain in an enjoying room. He questioned softly, why I felt. For beauty I required, and I for truth. Themselves are one, we brethren are, he said. And so, as schism met at night, we talked between the rooms, until the mouths had reached our lips and covered up our names. Whose woods these are, I think I know. His house is in the village, though. He will not see me stopping here to watch his woods fill up with snow. My little horse must think it cur to stop without farmhouse near, between the woods and frozen lake, the darkest evening of the year. He gives his harness bells a shake to ask if there is some mistake. The only other sounds the sweep of easy wind and downy flake. The woods are lovely, deep, dark and deep, but I have promises to keep and go miles and miles to go before I sleep, and miles to go before I sleep. Мы переходим к следующему. Он называется «Красивый человек». Именно так, именно в вопросе. Хочется ли людям быть красивыми? Так. Нужно ли людям быть красивыми? Нет? Так. Не обязательно. Ну а в итоге человек красивый? Вот, отлично. Поэтому об этом мы сейчас с вами и поговорим. Eye of the Beholder by Catherine Pulsipher. People say beauty is in the eye of the beholder. Doesn't matter what your age, younger or older, how you view the world around you will determine what you see and what you do. Beauty can be seen in many things: winter, fall, summer, spring. If you choose to appreciate all, beauty can be seen big and small. You just have to take the time to see. In all things there is beauty. So open your eyes and look around, and beautiful will be found. What is this life if full of care? We have no time to stand and stare. No time to stand beneath the boughs and stare as long as sheep and cows. No time to see where woods we pass, where squirrels hide their nuts in grass. No time to see in broad daylight streams full of stars like skies at night. No time to turn at beauty's glance and watch her feet how they can dance. No time to wait till her mouth can and reach that smile her eyes began. A poor life this, if full of care, we have no time to stand and stare. El beso a la otra, el extensión de mar, resbalo a la otra, la luna estar. Y no unita mi sangre, el extensión de mar, el ira con otro por la eternidad. Abre cielos dulces, días quiero calar, y ira con la otra por la eternidad. The Little Rose Tree by Rachel Field. Every rose on the little tree is making a different face at me. Some look surprised when I pass by, and others droop, but they are shy. These two whose heads together press tell secrets I could never guess. Some have their heads thrown back to sing, and all the buds are listening. I wonder if the gardener knows, or if he calls each just a rose. Dos cuerpos frente a frente son a veces dos olas y la noche es océano. Dos cuerpos frente a frente son a veces dos piedras y la noche desierto. Dos cuerpos frente a frente
son a veces raíces, en la noche enlazadas. Dos cuerpos frente a frente son a veces navajas y la noche relámpago. Dos cuerpos frente a frente son dos astros que caen en el cielo vacío. The beauty of your soul. I have seen the unique beauty of your soul, which surpasses by far all physical beauty. The angelical soul becomes love, consolation, and music. All those who come near it, I am told, I have fallen in love with your soul, your personal persona, your own, and now I flow with the river gods of happiness. Knowing that love may carry us away to a better place that we have here today. Knowing that love can withstand all that love and life will do. Beauty is in the eye of the beholder, they say, and I agree. Anyone can make anything beautiful or ugly by his seeing. He can turn a red rose into green, or a yellow daffodil into brown, a small hill into a huge mountain, or a huge stump into a trail. Beauty is in the eye of the beholder, they say, and I subscribe. You can turn your lifeless surrounding into a living paradise, your dilapidated and haunted house into a colorful zoo, a monotonous work into a stirring adventure. Помню долгий зимний вечер, полумрак и тишина, тускло льется свет лампады, буря плачет у окна. «Дорогой мой», — шепчет мама, — «если хочешь задремать, чтобы бодрым и веселым завтра утром быть опять, позабудь, что воет вьюга, позабудь, что ты со мной, вспомни тихий шепот леса и полдневный летний злой, вспомни, как шумят березы, а за лесом у межи ходят медленно и плавно золотые волны ржи». И доверчивому совету, и знакомому совету я доверчиво внимал, и обвеянный мечтами забываться начинал. Вместе с тихим сном сливаюсь в убаюкивании грез, шепот зреющих колосьев и невнятный шум берез. Красота твоей души. Красоты твоей души я повидал, и в ней не только красота снаружи. В ней таится все. Характер добродушен, любовь, муза и дух твой добродушен. Я влюбился в каждый уголок твоей души. И река счастья унесла меня в те места, где ты дарила мне любовь, а я взамен всю душу даю. Beauty lies in the eyes of the beholder. Beauty lies in the eyes of the beholder. Doesn't matter. We all will look the same when we grow older. Every part of you will seem to drop, down falling, never seems to stop. You're feeling pretty and all ringed up. Your belly button is as big as a coffee cup. But it doesn't matter if you turn old and gray. Close by you, I will always stay. So even if you start losing your hair, I will still think that you're looking fair. Love may be blind, but the beauty inside of you I will always find. And I'll stay by your side until life will end its day and then life show us its new way. Deux hommes sont montés sur la haute falaise. Ils ont fermé les yeux pour écouter la mer. J'attends le paradis, poussé de clameurs d'aise. Et moi, j'attends gémir les foules de l'enfer. À l'heure épouvantée des sens de l'œil, ils ont rouvert les yeux pour écouter la mer. La science sait parler selon l'air et la vie, aux heures différents avec un bruit pareil. Среди других играющих детей она напоминает лягушонка, заправлена в трусы худая рубашонка, колечки рыжеватые кудри рассыпаны, рот длинен, зубки криво, черты лица острые и некрасивы. Думаю, чуганом, сверстником ее, отцы купили по велосипеду. Сегодня мальчики, не торопясь к обеду, гоняют по двору, забывши про нее. А наш за ними бегает по следу. Чужая радость, так же, как своя, томит ее, и вон из сердца рвется, и девочка ликует и смеется, охваченная счастьем бытия. Ни тени зависти, ни умысла худого еще не знает это существо. Ей все на свете, так безмерно ново, так живо все, что для иных мертво. И не хочу я думать, наблюдая, что будет день, когда она, рыдая, увидит с ужасом, что посреди подруг она всего лишь бедная дурнушка. Мне верить хочется, что сердце не игрушка,
Сломать его едва ли можно вдруг. Мне верить хочется, что чистый этот пламень, который в глубине ее горит, всю боль свою один переболит и перетопит самый тяжкий камень. И пусть черты ее не хороши, и нечем ей простить воображение, младенческая грация души уже сквозит в любом ее движении. А если это так, то что есть красота? И почему ее обожествляют люди? Сосуд она, в котором пустота? Или огонь, мерцающий в сосуде? The soaring beauty which I do admire, witness the world how worthy to be praised. The light whereof hath kindled heavenly the fire, in my frail spirit, by her from baseness raised. That being now with her, huge brightness dazed, base thing I can no more endure to view, but looking still on her, I stand amazed, by wondrous sight of so celestial hue. And when my tongue would speak her praises due, it stopped with thought's astonishment, and when my pen would write her titles true, it ravished with fancy's wonderment. Yet in my heart I then both speak and write the wonder that my wit cannot indict. Beauty in the eyes of the beholder. Beauty in the eyes of the beholder sometimes is not outwardly seen, and sometimes it comes true when you get older. But if the beholder's eye isn't so keen, does it mean the things they say are lies? Do they tell we look ugly or unkind, simply because they are not wise? Or do they tell what their eyes find? People will always disagree and argue until the end of the time about the thing they see, whether it's sparkler or grime. So don't listen who say that you are not beautiful, because in someone else's eyes you may sure to glisten, and they just happen to think you're dumb. Es-tu brune ou blonde? Sont-ils noirs ou bleus, tes yeux? Je n'en sais rien, mais j'aime leur clair profonde, mais j'adore le désordre de tes cheveux. Es-tu douce ou dur? Est-il sensible mon cœur, ton cœur? Je n'en sais rien, mais je rends grâce à la nature d'avoir fait de ton cœur mon maître et mon vainqueur. Fidèle, infidèle, qu'est-ce que ça fait au fait? Puisque, toujours disposé à couronner mon zèle, ta beauté sert le gage à mon plus cher souhait. There are faces like magnificent portals, where the exalted is found in the small. There are faces like wretched hovels, where liver is cooked and rennet boiled. Some are cold, lifeless faces, locked up with the dungeon's bars. Others are towers, where none has dwelt, or peered out from tarted places. But once I knew a little hut, simple and modest in every regard, and through its window spring scents wafted to me from the yard. Indeed, the world is great and glorious. There are faces like sons of rejoicing, from whose radiant sunlight notes a sun of the heavens glows. Есть лица, подобные пышным порталам, где всюду великое чудится в малом. Есть лица, подобные жалким лачу, подобие жалких лачуг, где варится печень и мокнется чук. Иные холодные, мертвые лица, закрыты решетками, словно темница. Другие, как башни, в которых давно никто не живет и не смотрит в окно. Но малую хижинку знал я когда-то. Была неказиста она, не богата. Зато из окошка ее на меня струилось дыхание весеннего дня. Поистине, мир и велик и чудесен. Есть лица, подобие ликующих песен. Из этих, как солнце сияющих нот, составлена песня небесных высот. Je lis ici tour à tour ce recueil qui n'est jamais lasse, ces vers écrits par un grâce avec les plumes de l'amour. De vos amis, moi qui vous aime, je n'ai ni l'esprit ni les yeux, je ne vois en vous que vous-même, et vous m'en plaisez beaucoup mieux. Brillant de votre lumière, belle de vos propres attraits, vous ne me retracez jamais, ni lasseuse ni désolée. La voix de leurs admirateurs déjà vous place à côté d'elle. Vous aurez des imitateurs, mais vous n'êtes pas de modèle. Merci. My mistress' eyes are nothing like the sun,
Coral is far more red than her lips. If snow be white, then why her skin is dun? And if her hair was wires, then wires grow on her head. I have seen the masked roses, red and white, but never see such roses in her cheeks. And some perfumes has more delight than my mistress has breathes. I love to hear her. It's well I know that music has a far more pleasing sound. But I can grant I never saw a goddess go. My mistress, when she walks down the treads on the grounds, and yet, by heaven, I think my love as rare as anyone she would compare. Schönheit ist flüchtig und marktsüchtig. Mensch, glücklich wirst du nicht, bist du nur auf Schönheit erpicht. Denn Schönheit bekommt Bann und lässt dich im Alter allein. Sobald sie sich besser findet, wenn man sich vorbindet und sieht sie ganz schnell alleine. Garantien gibt es nun mal keine. Drum sucht Schönheit im Herzen. Das erspart euch viele Schmerzen. The soaring beauty which I do admire, witness the world, how worthy to be praised. The light whereof hath kindled heavenly fire in my frail spirit, by her from baseness raised. That being now with her huge brightness dazed, base thing I can no more endure to view. But looking still on her, I stand amazed at wondrous sight of so celestial hue. So when my tongue would speak her praises due, it stopped with thought's astonishment. And when my pen would write her titles true, it ravished with fancy's wonderment. Yet in my heart I then both speak and write the wonder that my wit cannot indict. Cher ange, vous êtes belle, pour faire rêver d'amour. Pour une seule étincelle, votre vie prenait un poète tout un jour. Air naïf de jeune fille, prends une nuit, vaine d'azur, douce haleine de vanille. Bouche rosée où sentit que le voir et sur le voir en rire pur. Pied svelte comme près, main blanche, soyeuse boucle de gel, col de cygne qui se penche, flexible comme la branche qui souvent caresse en vent frais. Vous avez sur ma parole tout ce qu'il faut pour charmer, mais votre tête est si frivole, votre âme est si folle, que le noce vous aimez. There is another sky. There is another sky, ever serene and fair, and there is another sunshine, although it be darkness there. Never mind faded forest, Austin, never mind silent fields. Here is a little forest, whose leaf is evergreen. Here is a brighter garden, where no the forest has been. In its unfounding flowers, I see the bright bee hum, breathing my brother into my garden come. Говоря о красоте человека, всегда интересно подумать о том, что все эпохи диктуют свои стандарты и эталоны красоты. Когда-то это были огромные прически, напудренные платья, жутко неудобная обувь. Сейчас спортивная худоба, загорелая кожа. И, если честно, мне очень интересно, как будет выглядеть, что будет считаться красивым, лет, скажем, через 100. И мы переходим в следующий зал. Мы все знаем, чувствуем свой город, правда? Мы знаем его улицы, знаем его запах, архитектуру, но как-то на подсознательном уровне никогда не задумываясь об этом. А вот приезжая туристами в другой город, в другую страну, мы намеренно воспринимаем его красоту, рукотворную красоту, красоту, созданную человеком. И наш третий зал — это окно. Окно в другие города, в другие времена, в другое время суток и даже время года. Пойдемте? No one can tell you, nobody knows where the wind comes from, where the wind goes. It's flying from somewhere as fast as it can. I couldn't keep up with it, not if I ran. But if I stopped holding the string of my kite, it would blow with the wind for a day and a night. And then, when I found it, wherever it blew, I should know that the wind had been going there too. And then I could tell them
There the wind goes, but where the wind comes from, nobody knows. Il a neigé. Il a neigé sur le village, sur la rivière et sur la plage. Il a neigé sur le rocher, sur l'école et sur le clocher. Il a neigé la nuit entière sur les tombes du cimetière. Il a neigé toutes les bergères, sont fleuries de flocons légers. The Moon by Robert Louis Stevenson. The moon has a face like the clock in the hall. She shines on thieves, on the garden wall, on streets and fields and harbor quays, and birds asleep in the forks of the trees. The squalling cat and the squeaking mouse, the howling dog by the door of the house, the bat that lies in bed at noon, all love to be out by the light of the moon. But all of the things that belong to the day cuddle to sleep, to be out of her way, and flowers and children close their eyes, till up in the morning the sun shall arise. Still will I harvest beauty where it grows, by Edna St. Vincent Millay. Still will I harvest beauty where it grows, in colored fungus and the spotted fog. Suppressed and foods forgotten, in ditch and bog, feel brilliant with irregular rainbows, of rust and oil, where half a city throws its empty teeth and some spongy lock, once headlock leaps the oozy emerald frog. And the black pupil in the green scum shows her the inhabitor of diverse places. So missing at all doors, I push them all. Oh, you don't fearful of a creaking hinge? Turn back forevermore with graven faces. I tell you, beauty bears an ultra fringe. On guest of you upon her gossamer shovel. Étranges fleurs, retombées dans l'univers d'étranges fleurs que nul ne voit. Les fleurs au ton si transparent qu'il faut avoir gardé longtemps. Sont âmes de petits enfants pour les voir le long du sentier et pouvoir les assembler en un seul bouquet de clarté. Confond alors les anges, les mantelets d'étoiles blanches. In frames as large as rooms that face all ways, and block the ends of streets with giant loaves, screen graves with custard, cover slums with praise, of motor oil, and cuts of salmon shine perpetual. The sharply pictured groves of how life should be. High above the gutter, a silver knife sinks into golden butter. A glass of milk stands in the middle, and well-balanced families in fine midsummer weather, all their smiles, their cars, even their youth, to that small cube each hand stretches towards. These and the deep armchairs, aligned to cups at bedtime, radiant bars, gas or electric, quarter-profiled cats, by slippers on one warm mat, reflect none of the rained-on streets and squares. They dominate outdoors, rather their eyes, serenely to proclaim pure crust, pure foam, pure coldness to our living perfect eyes, that stare beyond this world, where nothing's made. As new or washed quite clean seeking the home, all such inhabit. There, dark-raftered pubs are filled with white-clothed ones from tennis clubs, and the boy puking his heart out in gems. Just miss them, as the pensioner paint, half penny more for granny grave-clothes tea, to taste old age and dying smoker's sense, walking towards them through some dappled park. As if on water that unfocused she, no match lit up, nor dragon brought near, that now stands newly clear, smiling and recognizing and going dark. People say, beauty is in the eye of the beholder. Doesn't matter what your age, younger or older, how you feel the world around you will determine what you see and what you do. Beauty can be seen in many things: winter, fall, summer and spring. If you choose to appreciate all, beauty can be seen big and small. You just have to take the time to see. In all things there is beauty, so open your eyes and look around, and beautiful will be found. My sorrow, when she's here with me, since these dark days of autumn rain are beautiful as days can be. She loved the bear, the withered trees. She walks the sudden pasture line. Her pleasure will not let me stay. She talks, and I am faint to list. She's glad the birds have gone away. She's glad her simple worsted grey is silver now with cleaning mist.
the desolate, deserted trees, the faded nurse, the heavy skies, the beauties she so truly sees. She thinks I have no eye for this, and vexes me for reason why. Not yesterday I learned to know the love of bare November days, before the coming of the snow, but it were vain to tell her so, and they are better for her praise. Сколько длится мгновение? Секунду, полсекунды? Нет? Есть точное измерение мгновения? Да. А что можно успеть за одно мгновение? Например, моргнуть? Влюбиться можно за мгновение? А возненавидеть? Можно. Так. Съесть кусок пиццы? Вот. Так. Ага. Наступить в лужу? Да легко. Так. А можно ничего не успеть за мгновение? Можно? Ага. Нельзя ничего не успеть. Можно. Как прекрасно, что такие разные мнения, потому что следующий и финальный зал нашей выставки предлагает вам найти собственный ответ на этот вопрос, сколько же длится мгновение и что можно успеть. What is this life full of care? By William Henry James. What is this life full of care? We have no time to stand and stare, no time to stand beneath the bones and stare as long as shepherds and cows, no time to see when woods we pass, where squirrels hide their nuts in grass, no time to see in broad daylight streams full of stars like skies at night, no time to turn at beauty's glance and watch her feet how they can dance, no time to wait till her mouth can enrich that smile her eyes begin. A poor life, full of care, we have no time to stand and stare. Что это за жизнь, когда среди проблем? Что это за жизнь, когда среди проблем? Взглянуть на красоту нет времени совсем. Нет времени смотреть в тени раскинутых ветвей, смотреть так долго, как делают овцы и коровы. И по лесу гулять нет времени у нас. Следить, куда же белка спрячет свой запас. Нет времени увидеть при свете дня лучи, искрятся звездами, как небеса в ночи. И нет времени увидеть саму красоту и смотреть, как танцуют ее ножки. Нет времени дождаться, как в конце улыбка ее глаз озарит прелестное лицо. Да, наша жизнь бедна, когда среди проблем. Взглянуть на красоту нет времени совсем. Beauty in Nature by R.T. Chopra. There is a poem in every flower, a sonnet in every tree, a tale in every lifetime. It's just for you to see. There is a lyric in every brook as it rushes over rocks. There is a note in every nuance as love's wandering walks. There is rhythm in every sound, every beating of a heart. There is poetry in every union and every couple who are apart. And just as there is wonder in every new life created, there is sadness and regret for the unsaid and unpacked. William Henry James. What is this life? What is this life if full of care? We have no time to stand and stare. No time to stand beneath the boughs and stare as long as shepherd cows. No time to see when woods we pass, where squirrels hide their nuts in grass. No time to see in broad daylight streams full of stars like skies at night. No time to turn at beauty's glance and watch her feet how they can dance. And no time to wait till her mouth can enrich that smile her eyes begin. And poor like this, full of care, we had no time to stand and stare. Nature's wonders, Kyla Elevitz. As the spring winds blow through my hair, they bend down and kiss my skin so fair. The water ripples beneath my toes, and of this place no one knows. This home inside my soul is none other than my heart. This delight no one can measure on any chart. The smell of rain fresh in the air tickles my senses without a care. All the plants are turning green, and the trees are touching the sky. I feel like I'm lifting up, like I can fly. Nothing can bring me down from this heaven that I have found.
because from this world it has kept me safe and sound. There is another sky, ever serene and fair, and there is another sunshine, though it be darkness there. Never mind faded forests, Austin, never mind silent fields. Here is a little forest whose leaf is evergreen. Here is a bright summer garden where not a frost has been. In its unfading flowers, I hear the bright bee hum, pretty my brother, into my garden come. Alberta Wild Rose by Melanie Mesmer. Alberta Wild Rose, you are a beautiful sight. You bloom in the spring when the sun is bright. You have five pink petals and a center that is yellow. Your fragrance is light and still bright mellow. You are Alberta's floral emblem and grow from coast to coast. But your rose heat piping hot tea is what I would like the most. What is this life is full of care by William Henry Davies? What is this life is full of care? We have no time to stand and stare. No time to stand beneath the boughs and stare as long as sheep or cows. No time to see when woods we pass where squirrels hide their nuts and grass. No time to see in broad daylight streams full of stars like skies at night. No time to join at beauty's glance, to watch her feet, how they can dance. No time to wait till her mouth can and reach that smile her eyes began. A poor life this, if full of care, we have no time to stand and stare. What is this life, if full of care? We have no time to stand and stare. No time to stand beneath the boughs and stare, as long as sheep and cows. No time to see, when woods we pass, where squirrels hide their nuts and grass. No time to see, in broad daylight, streams full of stars, like skies at night. No time to turn at beauty's glance and watch her feet, how they can dance. No time to wait till her mouth can and reach that smile her eyes began. What is this life, if full of care? We have no time to stand and stare. Eye of Beholder by Catherine Puss. People say beauty is in the eye of the beholder. Doesn't matter what your age, younger, older. How you view the world around you will determine what you see and what you do. Beauty can be seen in many things: winter, fall, summer, and spring. If you choose to appreciate all, beauty can be seen big and small. You just have to take the time to see. In all things there's beauty. So open your eyes and look around, and beautiful will be found. Beauty, people say, beauty is an eye of a beholder. Doesn't matter what's your age, younger or older. How you view the world around you will determine what you see and what you do. Beauty can be seen in many things: winter, fall, summer, and spring. If you choose to appreciate all, beauty can be seen big and small. You just have to take the time to see. So open your eyes and look around, and beauty will be found. Дни поздней осени бронят обыкновенно, но мне она мила, читатель дорогой. Красою тихо, блистающей и смиренно. Так нелюбимое дитя в семье родной к себе меня влечет. Сказать вам откровенно, из всех времен я рад лишь ей одной. В ней много доброго, любовник нечиславный, я нечто в ней нашел мечтой своенравной. Как это объяснить? Мне нравится она, как, вероятно, вам чехоточное дело порой нравится. На смерть осуждена, бедняжка клонится без ропота, без гнева, улыбка на устах увянувших видна, могильной пропасти она не слышит дела. Играет на лице еще багровый цвет, она жива еще сегодня, завтра нет. Унылая пора, а чье очарование? Приятна мне твоя прощальная краса. Люблю я пышную природу увядания, багрец и золото одетые леса. В их сенях ветра шум и свежее дыхание, и мглой волнистой покрыты небеса, и редкий солнце луч, и первые морозы, и отдаленные седой зимы угрозы. И с каждой осенью я расцветаю вновь. Здоровью моему полезен русский холод. К привычкам бытия вновь чувствую любовь. Чередой сходит сон, чередой находит голод. Легко и радостно играет в сердце кровь, желания кипят, я снова счастлив, молод, я снова жизнью полн. Таков мой организм. Извольте мне простить ненужный прозаизм. Ein Papagei, der sah am See.
und sah sein Bild und sprach, o je, wie sehe ich aus, was ist mit mir? Die Kleckserei ist kein Ziel. Ein Rabbi hörte dies, war platt. Mein Lieber, schwarz, das habe ich gesagt. Ich bin zu Farben gern bereit. Nimmst du mein schwarzes Federkleid. Was einer hat, das schätzt er selten. Wird mehr erreichen, mehr noch gelten, und könnten wir zufrieden sein. Zog schnell der Fried auf Erden ein. На этом наша экскурсия по выставке «Красота в глазах смотрящего» подходит к концу. И надеюсь, в ваших глазах отразилась красота природы, красота человека, города и красота мгновения. Каждый из них неповторим.